YouTube channel asi matam kuina ana ayek leirubana wari hapchaba ngamjarudre. Ngasi amuk miyamgidamak thawan thaba hirangi anisuba episode puduna lakjari. Chakpa samphabina masabi maidingu thawan thabada madi leirang phamhong yambi natte okta lamcha chatkiba leite haina fana hajarabasu tabi khidare. Tabi bagi mahut maidinguna manai kadeng thangsa hal tenau temai thinba nakhaishin haithoiba miteng nani longba samna kadeng thangsa ba kauba yot subabu thuna pakauki madarem kadeng thangsa bada tareng yotpu thuna sananaba yathungnom pikhi khairon samphabina haijaba tabidrabada konungda leiriba leimasing aduda maidinguna mahakpu hatnanaba thorangliba adu khambinaba asumna haijaki Balon anguba chenu nadairim aibu asi inung soyai mada korau karam nanungau haibano lairel na sabina thanglen makhum hangna langoi shari thokbabu thokhambiu khayrona konungda leiriba leimasing aduda maidinguna thanglen makhum hangbabu thokhambiu haina thonekchababu yo hei mata ngairoinai singsu khamangam khide matam maduda maidingunan manaida leima khairon chakpa samphabigi lawai lemfuda tareng yotpu nungthangna thajinduna hatlu haina akanma yathang pirakle matawaduda khairon samphabina asumna haiki lairil maitingu ipungo tau nadairim aidi asi korong numit mada lairem inem chabu tharamge maitingu inem machau nasano aidi yoibu ithi thiekwa yoihai inu nuekwa gibu asi inu soyai mada yopi huiga than karam nanumanu haibanu ngairakhiyu akong langmaishu pawunbi samulanai dabibu Laisibi lairang masung langgibu hayeng kauba nongba soirabada momnu yam jeng tureigi koima imai laidana nongmanjage jarai pikut sa malau itana babu lan hong jakike kauba jingnong soibabu ay kham ikiyu kayoiro na masada yam akibaga loinana kaplaga larin maidingu tawo nanai aihakti ngasi korau asida konunggi leimasinggi marakta nungainadabana maram oiraga aihakpu tareng yotna hui thaduna karigidamakta sigadoribano akong lang mishugi khujin thorangna aibu hatpa tarabasu hayeng nong ngalaga hatpiu isana sajaba fi asi hongdoklaga sirabasu sijage matam adu faudangdi ngaibiu haina khurubduna haijaki haikiba wa hongdaba maidingu thawan thabana masanok khairon samphabigi wafamdu yakhide maidingu gi yathang matung inna mahakki manaising aduna khairon gi lawai lemfuda tareng yotpu nungthangna thajillagi tawraklabada makhong thinduna kaflaujabasu maidinguna tabikhide maidingu gi manaisingna maidingu gi yathang matung inna lawai lemfuda tareng yotna yopi oiduna hui oiduna hajillaga hatke tawraklabada khairon chakpa tangda samphabina makhong leibakta thinduna mapa khuman punsibabu kauduna asunna kapkhi panthau ipa pokmaba puyam yumlenba tandu lathabo nangna poirai athapa wangam atambada kaujan bagidama namom aidi asi korau numit ma asida yoibu ithi ekwa yoihai inu nu ekwa gibu yopi huiga thana nongmanu hai ipal nangbu jenglau sakuda palem punung lepkhangdana karam na nongman sibano panthau ipa pokpa nangna poirei lamda aihakpu thajabadagi namom aidi ngasi haiba numit asida leima masel nungainadabdagi tareng yotna yopi oi huiyoiduna tharaga hatlagi haire ipal nongyai khuma ningthau
nahakki nasak uba fangdana palem punung lepkhangdana karamna sirasige layeni pa ibungo nahakna ahal oibadagi maitei ningthawna nahakpu usittare nahakpu mi ama oina thanabidabadagi namongbu tareng yotna yopi hui oina thaduna hatkhagani panthau nahakna namom aigidamak matik chap chana laman chinglau masiga loinana masagi maral karisu laitana awafamna tararedo haina khairona sumna makha amuk tarakhi momnu khoima laiba thibi yangjing kasa chaubi sawa turoi soibi haihau langbal samna lagu leirang mayon yangbi hausi khudok malaibi sabal lang na keplaibi nura pan khongnau sibi sabal naudu kemlaibi wanglei thakdana yupingbi taujing chadana yakumbi ngairong tangdana leishabi sawa turoi soibibu karamna oisibano kalai matawasumna tangda samfabina mapa kuman ningthawbu kauduna kaplingai maidingugi athang matung ina tangda samfabigi lawagi sam khadoklaga tareng yotpu nungthangna yasillaga hui tharaklabada khayrondi pale mamabu kauge haibasu ngamdana maya chiksinnaraga sikhi khayrona taibang pal thadokrabada maidinguna manai kuman maramung singbu kaukhallaga asumna haiki idarem nongye maramung singo nakhoibu lawo sanau hemding chakpa ngambi asibu ngarang lairen aina hayau yutanglu langjing thengaru bada sanau asibu palen pishon ngamye panthau na he ngame khoyum leirak sathau ba konsang layan ba karambabu lamok narabuno khanghaude numidang chana irufat ura phumpuroina langdamba machi chiraiba yumjang langbu uraude lairen aina kharai lekan fina kanyolle imu shinyom lana yombabu yonyomle lairen aina lukum thanga satna khoyom lekan chababu kanyolle hairuo asi inung soyai mada amal korau nonga khire sano khoyoiro nasibu mapam nonge chawba chanune amal puroi lekoi faroi haibagi amal chillak ye lairen maitengudi yoibu taloi tujahau koloi sangainin mongbalukum phanjau thinna mikap laure tamyan jingo kuman maramung sing lawo agi sanong chakpa ngambi asi ngarang aina hayau yutang luba langjing thengaruraga halakpada palem panthau sonduna naduna leiramde kari karamba fattaba lai ongnarurabano khanghaudre maidingu aihakna honaba yaba hon aduna su kanba ngamdre ngasi nongalakpadadi siduna leiramle isana wasidi khuman chanu oibana kanglai lamda asibagi thauram pangthokpa yaroidabana mapam khuman lamda asiba thilaklibani hairaga asiba masa asi thiluro maidingudi masanauna nongakhiba aduda thamoi sokna khunjel launa kaptuna lehore hairuro haina thausirakhi maidingogi manai khuman marmung singna chakpa samphabigi asiba hakchang adu haurai khana pangba lamda leiriba khuman lamda thilakpabu lamden hauba tak lanyeng kai haiba mafam adu hendoraklaga kumangi yensang na pithiba chatpasingda haiki kumangi chinina oibasing nakhoigi kumaning thauda hairuro maidinguna langjeng thengaru halakpada masanong chakpa ngambi samfabidi ana layong khangdana nabadagi sire asiba masa asi okpiraro haiki pawadu tabada kumangi yensang na pithiba sing aduna makhoigi yensang hapnaba polang adu thandaba makai thuna yangna chenkhraga kumaning thauda mamom tangda samphabidi ana layong khangdana sire asiba masa purakpa dolai pubasing adu ware asiba hakchang okpiraro haiba paw adu tamki paw adu tabada kumaning thau adon punsibadi thamoi sokna ona thoina makhong thindona kapki masiga loinana nongyai manai singda asiba hakchang oklunaba haiki kuman mayam hogduna asiba hakchang okluraga purakpagi lambida kuman chingna hainaki imom khairona sibu nai haibuju tadi
ꯄꯣꯌꯩ ꯂꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯔꯧ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯊꯥꯡꯁꯨ ꯆꯨꯡꯒꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯣꯌꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯀꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤ꯫ ꯈꯨꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯔꯃꯨꯡꯁꯤꯡꯉꯣ, ꯏꯃꯣꯝ ꯈꯌꯣꯏꯔꯣꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯤꯂꯨꯆꯣ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯀꯨ ꯍꯥꯞꯄ ꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯆꯦꯞꯅꯁꯨ ꯊꯦꯜꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯃꯜꯂꯤ, ꯏꯃꯣꯝ ꯈꯌꯣꯏꯔꯣꯟ ꯁꯝꯐꯕꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯈꯌꯣꯏꯔꯣꯟꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯕꯨ ꯀꯥꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯃꯔꯃꯨꯡꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯥꯎꯗꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯞꯆꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯨꯃꯟ ꯃꯔꯃꯨꯡꯁꯤꯡꯅ ꯃꯔꯝꯗꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯀꯥꯗ ꯐꯤꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯏꯃꯣꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯇꯥꯗꯦ, ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯃꯣꯝꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯪꯂꯥ ꯂꯪꯖꯤꯟ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯆꯛꯄ ꯂꯝꯂꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯤꯕꯨ ꯃꯪꯖꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯀꯧꯔꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯆꯛꯄ ꯂꯝꯂꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯃꯪꯖꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯛꯄ ꯁꯝꯐꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠꯇꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯏꯄꯤꯁꯣꯗꯇ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯧꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫